siendo un perro ovejero, me encargo de evitar que los lobos se acerquen a las ovejas. Mi amo sabe que cuando yo las vigilo están más seguras que nunca, porque soy un experto perro ovejero. Los lobos nunca pueden engañarme. No, señor. Lomo al horno, rico asado, pierna de carnero, carnero. Comer o no comer. He ahí el problema. ¿Qué haré? ¡Eureka! Ya lo tengo. Voy a disfrazarme como una oveja y nadie podrá reconocerme. A una de tus compañeras como si fueras un lobo. No me gusta esa clase de juegos. Tú sabes que yo estoy aquí para cuidarlas. Cielos, qué oveja tan fea. Y ahora quiero que entiendas que no debes separarte del rebaño. ¡Wow! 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 Este perro puliento me las va a pagar. ¡Uy! ¿Qué tenemos aquí? ¡Qué bocados! ¡Será lobo! ¡Vamos, sal de ahí! ¡No podrás engañarme! ¡Mejor ríndete! ¡Soy un perro muy listo! ¡Y te voy a dar tu merecido, lobo! Como te decía, sé muy bien que estás ahí. ¡A mí nadie me toma el pelo y menos un lobo! Abuelita, ¿qué ojos tan grandes tienes? Pero no pueden compararse con los tuyos. Jamás vi unos ojos tan hermosos. Parecen un par de luceros brillando en la negrura del espacio interestelar. ¿De veras? Yo no lo sabía.
Me voy a ver al espejo. ¡Oh, tienes razón, abuelita! Mis ojos parecen... ¡Adiós, tonto! ¿Saben? Creo que me tomó el pelo con lo de mis ojos. Gracias a que soy muy inteligente, ese lobo no puede engañarme. Lo atrapé. Vaya, ¿qué les parece? Y este odioso cuento se acabó.